hacer una fogata con Franquito. Día 3, 4 creo. Ahorita van a cortar tantito el pasto para que no se prenda. Oiga. Ay, papi, manda. Eso es grúa. ¿Por qué me sigue el humo? Dicen que es porque... Apesto. Ajá, porque no te bañas. Está hermoso que no va a quedar nada. El hijo. Ponérselos aquí así, mira. ¿Qué? Se prendió fuego mi bomba. Todo negro. Y ahora ya. Oye, antes no le gustaba. Oye, estuvo bien. Los padres ya... ¿Cuántos se ven? Un amigo de Alexis. Es mi primo que no he visto en 5 años. ¿Alexis?